Tim Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin melakukan pemantauan ke sejumlah kawasan terdampak banjir. Dari hasil pemantauan, Kelurahan Tanjung Pagar wan Kelurahan Pemurus Dalam nang paling terdampak banjir cukup tinggi, bahkan ketinggian banyu mencapai 20 hingga 30 sentimeter. Tim Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarmasin melakukan pemantauan ke sejumlah kawasan terdampak banjir. Kawasan yang dilakukan pemantauan adalah wilayah Kecamatan Banjarmasin Selatan yang terdampak banjir cukup tinggi atau salintuhut urang dewasa. Koordinator Lapangan BPBD Banjarmasin Andi, wayah takuni Prima TV tengah hari Selasa, 21 Januari 2025, memadahkan, dari hasil pemantauan, Kelurahan Tanjung Pagar wan Kelurahan Pemurus Dalam paling terdampak banjir cukup tinggi. Bahkan ketinggian banyu mencapai 20 hingga 30 sentimeter. Pihaknya pun terus melakukan koordinasi dengan RT wan kelurahan terkait adanya warga nang minta untuk dievakuasi. Untuk saat ini kita sudah melakukan pemantauan di beberapa titik, terutama di Kelurahan Tanjung Pagar dan Pemurus Dalam. Untuk debit air ada peningkatan pasca hujan yang lumayan intensitasnya dari pagi tadi hingga siang ini. Bang, kalau di selatan sendiri, Bang, berapa wilayah, Bang, kalau terdampak ini? Kalau di selatan ini ada tiga kelurahan yang terdampak dan beberapa RT. Kalau ketinggian sendiri gimana, Bang? Untuk ketinggian itu bervariasi dari 20 sampai 30 cm. Selain di selatan, di mana lagi, Bang, untuk yang air ini, Bang, banjir? Untuk apa, untuk daerah lain itu ada di Banjarmasin Timur, di Kelurahan Sungai Runut. Bang, ini, Bang, dengan adanya ini ada potensi lah, Bang, misalnya bagi warga yang ini untuk dievakuasi atau bagaimana? Untuk kemungkinan itu kita masih pantau terus, tapi kalau dilihat dari kondisi saat ini memang ada untuk sampai mengevakuasi warga. Tapi kita masih pantau terus dan koordinasi terus dengan kelurahan dan RT setempat yang terdampak. Tapi sejauh ini sudah ada yang dievakuasi nggak, Bang? Untuk saat ini memang ada beberapa warga yang sudah dievakuasi secara mandiri, mereka ke rumah keluarga maupun sanak familinya. Usdah, salah seorang warga, memadahakan, sudah semingguan ini banyu nang menggenangi kawasan permukiman kada berangsur surut, ditambah hujan yang terjadi maulah banjir semakin parah. Waktu anu apa, air pasang. Bila pasang, banjir. Ini paling tinggi kah kondisi banjirnya? Kayaknya agak tinggi lah hari ini. Hujan. Jadi pernah lah ini surut atau berapa hari kemarin, Bu? Kada surut-surut. Sampai inilah tambah tinggi malah. Heeh, malah tinggi. Ayo, bila hujan ya malahnya. Sampai ke dalam rumah lah, Bu? Heeh. Punyaku tuh masuk ke dalam rumah. Jadi anu pang, Bu, biasa kaki ini pang gatal-gatal kan? Gatal. Cuma ya apa boleh buat. Apalagi di rumah. Nah, airnya ya mau kada mau ya gatal. Mungkin apa harapan pian kiranya ke depannya, Bu? Ya, ada apa ya? Ada dari pemerintah lah. Apa ada solusi, Bu? Kalau ada kayak apa caranya? Soalnya ini kan banyak bangunan rokok banyak. Nah, itu kan tanpa saluran air. Itu di wadah Cina situ lah. Heeh, situ wadah Cina tuh. Ada beberapa ruko yang kada ada saluran air. Heeh, soalnya kan dia bikinnya dari tanpa ini, tanah sebijian sampai ke bawah. Nah, dia tingkat, tiga tingkat tuh. Nah, itu yang bisa akhirnya banjir. Wilayah nang terdampak banjir kada hanya di kawasan Kecamatan Banjarmasin Selatan, namun terjadi pula di sejumlah kawasan di Kecamatan Banjarmasin Timur.